Ok, hnub no na, kuv yuav tuaj tham me ntsis lus mas yuav hais raws li qhov hais na. Toj loob ces zoo nkaus li Vwj Khwb na, ho yawm txiv Npliaj Yob mas nws zoo li Pab Thas Vwj Mais. Vim rau qhov hais tias Pab Thas Vwj Mais no mas nws yeej ib txwm nyob hauv lub vib nais os. Pab Thas Vwj Mais yeej yog ib tug coj tag nrho cov Hmoob nyob rau hauv vib nais os. Ces yog li ntawd no ces Pab Thas Vwj Mais mas nws muaj ntsis ua hauj lwm qab rooj rau sab tim Nplog teb no na. Cov team nav los kauj uas yuav mus ua team nyob rau sab Nplog teb tid no ces mus hais ces Vwj Mais sau ib daim ntawv rau Thaib kom Thaib txhob ntes lawv. Ces Vwj Mais sau ib daim ntawv rau tim uas Nplog hais tias kuv pab team los qhov no rau txoj kab no lawm no ces kom cov Nplog liab no na mus tos kev muab lawv thaim no na. Ua ua li ntawd ces vim rau qhov tias Hmoob mas Hmoob ua caj fab ces Hmoob kev khiav puag pem puag npiab los ces lawv paub hais tias txoj kev twg muaj yam no Nplog liab zov, txoj kev twg tsis muaj no ces thaum lawv mus txog kiag tim ntug dej lawm no ces lawv khiav, lawv tsis mus txoj kev uas yam no Pab Thas Vwj Mais lawv kom cov Nplog liab no mus tos kev tua na. Ntawd no ces lawv dim lawm ces ua li ntawd los tau ib ntus tom qab no ces Nplog paub hais tias qhov ntawd ces tej zaum uas Vwj Mais lam yam no sib phem, yam no noj nyiaj Nplog liab xwb no ces ua li cas los tsis tau ces thiaj tso Vwj Khwb tuaj no na, thiaj tso Vwj Khwb tuaj ntxias Vwj Mais kom rov qab mus nyob rau teb chaws Nplog. Yus mus yog yus nom yus tswv, yus yog yus hau teb hau chaw, yus yog yus muaj yus teb yus chaw, yus thiaj yog tus nom tus tswv tiag no na. Ces yog li ntawd ces thiaj ntxias tau Vwj Mais no na. Ces Vwj Mais thiaj coj Vwj Mais pab niam tub thiab Vwj Mais cov kwv tij rov qab mus rau Nplog teb. Ces thaum mus txog Nplog teb lawm lauj no ces lawv paub hais tias tus txiv pawg ntxhw uas tus zaj twg zaj laug nyob Vib Nais ib los lawm lauj no ces lawv maj mam ntxias maj mam ntxias ces lawv kom Vwj Mais no mus yam no uas kawm me ntsis yam no kev cai es mam li rov qab los coj Hmoob sawv daws nyob rau Nplog teb no ces Vwj Mais mus lawm ces Vwj Mais mus ntsiag to ces tshuav Vwj Khwb ces tom qab no lawv paub tias Vwj Mais tas hauj lwm lawm lauj no ces lawv muab uas Vwj Khwb rau dev thiab xwb. Ces yog li ntawd Vwj Khwb thiab Vwj Mais nkawd ob kwv tij ces kuv muab tham los txhaum rau qhov no na. Qhov txuas ntxiv no mus no ces kuv tham txog ntawm uas yawm txiv Toj Loob thiab yawm txiv Npliaj Yob nkawd. Ces tam sim no yawm txiv Loob mas nws nyob tim Nplog teb ces nws yeej ua hauj lwm rau uas Phab Thiab Lab uas xa kham 30 xyoo roj ntsha pas li vaj na ces yog li ntawd no ces Nplog thiaj li txhob twm tso uas Paj Yeeb Ntsha ua ib tug uas niam nkauj ntsuab ntawd tuaj xeem nyob teb chaws Amelikas no, ces kom nws muaj xiv coj nws niam thiab nws txiv tuaj rau teb chaws no es thiaj li ntxias tau uas yam no yawm txiv Npliaj Yob mus li Pab Thas Vwj Mais no. Ces yog li ntawd no ces yam no tab sis mas peb tiam tshiab no no ces lub internet no khiav ceev dhau lawm na. Ces yog li ntawd no ces yawm txiv Toj Loob kuv xav, yawm txiv Npliaj Yob kuv xav tias koj txhob chim rau tsoom uas nav YouTube thiab na. Vim rau qhov muaj lawv cem cem koj thiab lawv hais koj thiab, yam no uas Vwj Khwb twb coj tsis tau Vwj Mais mus rau tim Nplog teb thiab na. Yog li ntawd no ces kuv hais no rau koj, uas neb yeej yog kwv tij tiag tab sis kom koj nco ntsoov hais tias lub teb chaws Nplog tid ces tus yuav tua koj ces yog koj tus kwv ntawm koj ko taw, koj tus tij laug ntawm koj taw, koj niam thiab koj txiv tua koj xwb na. Es qhov no twb yog qhov uas tua tau peb lub niam txais pas li vaj 30 xyoo ces peb mus kawm los hais tias ua li leej twg thiaj yuav tua tau tus uas neeg txawj ntse thiab tus neeg nyob tim ti ntawm tus yus xub ntiag, es thiaj li tus nom ntawd thiaj li yog tus tua tau no ces peb phaj pas li vaj no ces peb mus kawm ces yog kawm los tua yus niam, kawm los tua yus txiv, kawm los tua yus yam no uas tus txheeb ze, tus coj noj coj ua, tus yog nom yog tswv hauv yus lub xub ntiag. Ces yog li ntawd no ces peb phaj pas li vaj no ces peb mus kawm los tua li ntawd xwb hos, kuv qhia ntawd rau koj. Ces tam sim no Tooj Loob tuaj qhov no no ces Tooj Loob tsis yog tuaj saib koj thiab tuaj nrog peb nyob, Tooj Loob mas Tooj Loob ua Vwj Khwb thaj xwb na. Tooj Loob tuaj muab koj puas tag, muab koj yam no lub meej mom txo mus poob tag, muab koj tus yam no uas mem toj txo poob tag ces Tooj Loob khiav rov qab Nplog teb ces Tooj Loob mus ces Tooj Loob tsis tuaj ces koj nyob teb chaws no los koj poob tsim poob koob poob npe tag. Ces yog qhov ntawd yog dhau qhov ntawd los yog tsis yog li ntawd ces Tooj Loob tuaj nyob ib nyuag ntu ces Tooj Loob neb ua ib qham, Tooj Loob ua ib qham ces neb mus thoob thiaj heev Nplog teb ces koj mus ces koj tsis los xwb os. Ces qhov no yog ib qho uas muaj cov nav YouTube na kom koj ua txiv koj tig rov qab mus xav thiab os. Muaj cov nav YouTube ces lawv xij muab koj cem thiab lawv xij muab koj tuas, lawv xij muab koj hais ub hais no rau kom koj yam no uas nyuaj nyuaj siab ces koj tsis nco qab xav txog hais tias ua li Tooj Loob yog tus uas pob txha Nyab Laj lawv tso tuaj ua teeb meem rau koj no na, ok. Kuv tham li ntawd rau koj. Ces kuv ho muab tham txuas ntxiv los mus rau ntawm uas Pov Hwm Yej. Tij laug Pov Hwm Yej, kuv hais li rau koj, zoo li tam sim no Donald Trump ces yog Npliaj Yob ho koj yog Elon Musk na, ok. Koj yog Elon Musk ces koj uas tuaj no no mas tsis yog koj yuav ua kom lub teb chaws i thaj yeeb nyab xeeb ho koj tuaj no ces koj nrog Elon Musk nrog yam no Donald Trump ces yuav muab phoo nkas txhua yam txiav kom ntiaj teb neeg txom nyem na. Ces yog li ntawd no koj tuaj qhov no koj tsis tuaj cheem ob tog hais tias kom ob tog no kom muaj kham khoj cai hais tias yuav ua li cas rau thiaj haum rau Hmoob thiab yuav ua li cas thiaj hais kom haum ob tog na. Kuv yeej ib txwm nav thwm koj ua tij puag thaum wb sib ntsib nyob Point na. Kuv yeej ib txwm nav thwm koj los txog hnub no. Koj inform kuv kom kuv tuaj mus join koj lub conference tab sis kuv hais tias kuv tsis muaj kas mees, kuv tsis muaj thim xav li dab tsi vim rau qhov kuv lub paj hlwb twb tsis yog lub ntse ntse txog qhov ntawd. Kuv lub paj hlwb ces yog paj hlwb hais kwv txhiaj lom zem thiab haus dej haus cawv nrog rau cov txheeb cov ze xwb no na. Ces kuv thiaj tsis tuaj join koj lub conference. Ces rau qhov no tam sim no no ces koj los qhov no no ces koj los yam no Elon Musk no ces Elon Musk no, koj yog Elon Musk koj los join Donald Trump no ces zoo nkaus li neb xij muaj ntsis khuj neeg, zoo nkaus neb ntov ntoo tsuam npau txhov ib yam li tam sim no Trump na. Ces koj thiab yawm txiv Npliaj Yob tus system ces yog nkaus Trump tus ntag, ces koj ces zoo li Elon Musk ntag, kuv hais ntawd rau koj. Ces koj yuav yog ib tug neeg ncaj ncees rau lub ntiaj teb mas koj tau xyuas qhov kom ncaj ncees vim qhov tias koj yam no uas ntov ntoo tsuam npau txhov ib yam nkaus li yawm txiv Npliaj Yob no na. Es kuv hais li ntawd rau koj, es txij no mus kuv xav hais tias koj yog ib tug tij laug uas nyiam nyiam kev nom kev tswv, nyiam nyiam khiav txog laj mej pej xeem, khiav pab neeg heev li. Koj xav yog ib tug coj sawv daws thiab ib tug uas nom rau sawv daws. Tab sis kuv hais no rau koj, yog hais tias koj hais lus tsis ncaj nruab nrab ntug, koj txiav plaub tsis ncaj li ko no ces tej zaum uas Hmoob yuav tsis kam poog koj thiab os, kuv hais ntawd rau koj na. Tsis tas li ntawd, nyob hauv Wisconsin no ntau ntau rooj plaub thaum uas yawm txiv Npliaj Yob los coj yam no 18 xeem ntawd, cov plaub sib daj sib deev, cov plaub sib ntaus sib tua tuaj txog rau ntawm yawm txiv Npliaj Yob, neb ob txhais tes tuag tag, tsis muaj hais tsis sawv qhov twg tuaj li, vim neb yog ob tug coj ces neb ntov ntoo tsuam mus txhov ces khej twg neb hais tias tsum ne, neb saib cov neeg uas txom nyem li kuv na. Txom nyem li kuv ces tuaj txog rooj plaub tuaj txog tom neb ces neb cia muab yam no npog cia lawm ces yam no txawm hais li cas los cov 18 xeem ntawd tsis hais li tas, ces plaub ntug tuag. Ces zoo li no no ces peb cov uas muaj plaub muaj ntug no ces peb twb paub neb ob lub tswv yim thiab peb twb paub neb ob lub siab tag lawm ne. Ces zoo li yawm txiv Npliaj Yob no mas nws yog ib tug neeg uas nws zoo li Trump na, ces nws xav ua yam twg ces nws ua yam ntawd xwb na. Nws tsis hais txoj kev ncaj ncees rau lub ntiaj teb na. Thaum yawm txiv Npliaj Yob los tuav 18 xeem los yawm txiv Npliaj Yob yeej coj ib yam nkaus li Trump na. Es kuv hais li ntawd rau koj, es koj xav kom lub ntiaj teb no txhob hais koj thiab koj xav kom lub ntiaj teb no nav thwm koj no ces kuv xav hais tias koj txhob tuaj tawm tsam cov nav YouTube na. Kuv mas kuv yeej ib txwm tsis tau tawm tsam kuv yawm txiv Npliaj Yob li os, rau qhov yawm txiv Npliaj Yob wb mas wb yeej yog phooj yog ywg ces kuv yeej tsis tawm tsam nws li. Puag thaum uas los mus lawm Tooj Loob lawv khej los mus rau tam sim no los kuv yeej tsis tau hais ib lo lus rau yawm txiv Npliaj Yob hais tias yawm txiv Npliaj Yob tsis yog. Tab sis txawm yog thiab tsis yog los nws ua raws nws txoj kev xav thiab nws txoj kev ntshaw. Tab sis nws ua yuam kev na, kuv hais li ntawd. Koj thiab kuv na peb yog cov uas nyob rau state Wisconsin no na, peb yog cov mus lav tshoob lav kos, peb yog cov mus hais plaub hais ntug, peb yog cov mus uas muaj loj muaj me muaj ib siab ob qig peb sawv daws tawm ua ke na. Ces kuv tsis xav kom koj ke npauj heev rau uas yawm txiv Npliaj Yob thiab na. Neb txawm yog phooj ywg zoo npaum li cas los phab nyab nyas hais kom neeg ntiaj teb neeg yuav tau. Es kuv hais ntawd rau koj xwb os. Es koj tseg koj lub tswv yim zoo li Elon Musk na, ok. Ua ntawd, bye.